Tapu na a tweede wroko disi di fu 23 maart na yari 2018 ini nen fu na nationale zender we bari wan switi odi baka tapu na tweede wroko mofoneti disi. San wi abi dya na nyunsu di wi go teki tyari kon gi yu leki lukuman, ma owktu arkiman fu na nationale zender. Na orga fu kwetiman fu fowru na Associatie van Pluimveesector in Suriname, APSS, dan den e go gi wan go na fesi fu na orga disi sobun na ontwikkeling fu na kipproductie na ini wi lobikondre Sranan. Den tyari wan wroko fisiti na a minister fu bai nanga seri nanga toerisme, masra Ferdinand Welzijn, sobun handel, industrie nanga toerisme. Na ini na taki disi dan den kenki prakseri tapu na pisi fu den standaarden fa a productie mus si eruit, tapu san den mus hori rekening dati na fowru kon tapu wan bun fasi tapu na woyo, ma owktu san den mus du fu wroko makandra nanga den orga di e poti ai tapu sani san e kon tapu na woyo sobun na standaardenbureau. Ini a prenspari pisi fu na voedselveiligheid, dan den man e taki voorschriften, dati wani taki a mus de duidelijk san nanga san yu mus du, san yu no mus du, fu sorgu dati na fowru san yu e seri gi sma fu nyan, san abi te maken nanga wi gusontu afersi tu, kon bun, èn dati a no tyari baka pisi sobun problema gi na gusontu afersi fu den baiman sobun na consument. Minister Welzijn piki dati na beleid fu na ministerie na fu sorgu dati sistema seti, sodati probleem no de dati wan pisi fowru de, wan pisi fowru no de, ma owktu dati wan overschot, leki fa den e kari en baka, taki tumsi fowru de tapu a woyo, dati sma no sabi san den mus du nanga en owktu. Ini na fasi disi dan den e luku fu gi wan kraka baka tu na den pikinman san e verdien, den kari den kleine ondernemers na ini a pisi tori disi na den kwetiman fu fowru. Èn den sa du ala sani fu sorgu dati na prijs fu na fowru a de owktu wan sani san mi nanga yu kan pai fu en leki baiman sobun consument. Èn terwijl den man disi tyari wan wroko fisiti na a ministerie fu bai nanga seri, dan ini bigi oso fu kondre, memre fu parlement di seti ini a commissie fu behandel na wet disi, den ben de owktu na makandra tide fu kenki prakseri tapu na heri pisi tori fu na lokale kipindustrie, dus na fowru business na ini wi lobikondre. Un sabi tak' granlanti abi ini prakseri de so fara kba fu verhoog na importheffing fu 20% go na 40%. Èn den abi disi ini prakseri fu sorgu dati na lokale productie, kwekiman ini a kondre, den man san de ini a business kisi wan kraka baka, èn dati na industrie disi kisi moro libi, dati bun furu sma kan nyan fu en, ma owktu dati sma kan feni wroko na ini na sector disi. Diferenti takiman ben de leki masra Rajiv Ramsahai, ben abi misi Patricia Etnel, owktu masra Mahinder Jogi, misi Jennifer Vreedzaam, ben de owktu nanga misi Ingrid Kartabenk. Dape den kenki prakseri tide tapu a tori disi, èn efu puru san den taki na dati den alamala man feni densrefi na ini na pisi tori disi, dati na fowru sector ini Sranan mus kisi na ondersteuning fu sorgu taki a feni libi, maar dati un mus du en bun. Owktu na pisi tori di kon na fesi na ini a krutu disi, na kon makandra disi sobun, na dati den taki owktu, want efu yu luku now, dan yu e si dati ala sani san den man e gebroiki gi na fowru sector, na kipindustrie, dan na importproduct, soleki na voer, terwijl fasi de owktu san yu kan seti dya fu na voer, na nyanyan sobun fu den fowru san den man e kweki fu tyari kon tapu a woyo kon seri gi wi fu nyan, wi kan puru den producten dati tu. Èn na pisi fu a gusontu afersi, want wi e yere nomo, wi e yere dati den dorosei fowru na spoiti fowru nanga ala sortu sani, pe a kon sori owktu dati san wi abi dyaso ini oso moro gusontu fu nyan èn de moro bun gi wi leki libi makandra sobun baiman. Na Vooruitstrevende Hervormingspartij, VHP, dan den klari kba fu go na a verkiezing fu 2020. Ini a weekend di psa, dan na partij hori wan partijcongres, wan kon makandra so bun, pe den tyari kon na fesi prenspari sani di de gi na partij disi. Na politieke beweging, na politiek beweging na ini ala district kon na doro. Masra Chandrikapersad Santokhi, amra masi fu VHP, piki dati na partij e go gi wan wroko makandra baka 2020, èn dati na fu kisi makti èn tiri kondre. Na partij di e meki na moro, ya, bigi aanspraak na ini zetel ini a kondre, masra Santokhi taki, dan na NDP nanga VHP, di de owktu den tu moro bigi partij na ini wi lobi kondre, I love Su. Masra Santokhi taki moro fara dati den wroko di o miti na verkiezing èn den e wakti owktu na besroiti fu na regering tapu na idee di e lolo fu na kenki fu na kiesstelsel. Èn tapu wan skrifi fu na president fu kondre, na partij disi gi den prakseri san den e feni fu na kiesstelsel èn fa den si san mus waka moro fara. Efu drai teki na pisi fu na firi fu na 41 yari fu na politiek partij Palu, dan esde Wieling, nyunsuman fu STVS, ben dape tu na a firi disi. Èn na amra basi fu na partij, masra Jim Hok, piki dati Sranan abi wan langetermijn visie fanowdu fu tyari na ontwikkeling san wi abi fanowdu kon tapu na tempo. Disi a piki na ini na hori fu, of na firi fu na 41 yari fu na politiek orga disi. Palu opo na ini 1977 uit wan ideologische basis fu wroko na nyun fasi fu na Sranan politiek. Baka na drai kon fu na demokrasia na ini 1987, dan Palu na wan partij san teki prati vanaf na ten dati na ala verkiezing. Èn ini ala den yari disi, na ini a yari 2005 wawan Palu no ben abi sturu na ini bigi krutu oso. Owktu na ini 2020, te verkiezing o hori baka, dan den man disi e ferwakti dati na partij o plei wan prenspari rol na ini na ten dati. San wi abi ete gi yu, na dati masra John Lecton, edeman fu wi woyo na Centrale Markt, piki nyunsuman fu STVS, dati na woyo fu wi mus tron wan one-stop shop. Èn a brada disi piki dati taki feni presi kba nanga difrenti grupu na ini a libi makandra di ben sa wani wan pikin tenti, wan unit leki fa den e kari en ondro a woyo, fu tyari den diensten noso producten aan kon na a libi makandra. Na woyo mus de so aantrekkelijk dati yu abi prisiri fu go na ini, masra Lecton piki. Èn dati den nyun sani san mus kon moderniseer na woyo, den man e kari en nanga wan moi bakra wortu, dan den dati de fu si kba. Èn owktu dati koiriman, toeristen so bun, altijd e kisi wan firi vanaf now fu go owktu ondro a woyo èn teki wan koiri. A mus de wan presi pe yu kan firi yusrefi dati yu kan tyari wan psa, ma owktu du yu tori te a de fanowdu. Fesi fu a woyo, den sma san e rei psa dape, yu e si dati moi bangi meki, ma owktu ferfi, dati wan bun fesi de. Èn te yu wani kisi prisiri fu wan sani, vooral wan oso, yu e luku fosi fa a oso moi na dorosei, ferfi moi. Èn te yu luku wi Centrale Markt, dan dati na wan fu den moi fesi san yu e si kba dati wan kenki kon na ini. Na yari di psa, dan masra Lecton nanga en team, den ben sabi fa fu du na pisi tori disi dati 1 miljoen Sranan dala kon na inisei, èn disi na wan sani san den du ini 7 mun ten. Fu na yari disi, dan zeker den wani sorgu tak' moro cash mus kon na ini a systeem, want a de fanowdu fu tyari ontwikkeling kon gi folku nanga kondre. Nanga na boskopu disi, kondreman, un doro na kba fu yu nyunsu. Wel, un e bari wan switi odi baka èn winsi un alamala wan switi neti moro fara. Tamara, dan un o tnapu dya baka fu panya den prenspari nyunsu gi yu tapu yu nationale zender. Un tan bun.